Orang ke lang lai ko ya mang dah talu ko dah lai. Kama badan ko ke di bawah kan. Aduh. Kemudian para jemaah ko ibu-ibu nanggak muda lah masih produktif. Ya kan? Tetaplah berbahagia sama suami. Ada kini kecil orang namanya selingkuh. Selingan indah, keluarga tetap utuh. Itu tidak mungkin dah. Keluarga pasti runtuh. Ada pantunnya le dapat deh, Bu. Dari balanti ke painan itu nanggadang muaronyo, dalam balaki berpacaran itu nanggadang sensaronyo. Cubalah kau indah. Ajo itu jo dalam babini berpacaran itu nanggadang bahayonyo. Bahayonyo, sensar bahayonyo lah.